Bismillahirrahmanirrahim. Braćo, štetnije stvari kod čovjeka od njegovoga jezika. Nema lošije stvari koja može da upropasti ahlak insana do njegov jezika. Ovo djelo je El-Edkar, napisao ga Imam Nevovi. Dao Ibn Huzeme je ovo, izdavačka kuća, stranica 596. Ovo navode mnogi islamski učenjaci, mada izvora nisam mogu da pronađem. Ali ovo navodi Imam Nevovi ovdje zbog pouke. Kaže on: Balagana innal Qussa ibn Sa'ide wa Ektham ibn Šajfi, dvojica najvećih mudraca kod Arapa u predislamskom vremenu. Kaže on, doprlo je do nas da su ova dvojica kada srela. Dvojica najmudrijih Arapa u džahilijetskom vremenu, u vremenu prije Islama. Kaže, sireli se faqale ahaduma li sahibihi, pa su kaže jedan drugome kaže rekli: Kem veđete fi ibn Adana min al-uyub, kaže koliko čovjek ima kod sebe mahana. Svaki čovjek. Koliko čovjek kod sebe ima mahana. Faqala hiya aktharu min an tuhsa, kaže nebrojeno. Ne može se izbrojati mahane koje čovjek svaki kod sebe posjeduje. Walladhi ahsaytu minha 8000 aibin. Ono što sam, kaže, ja brojao i prebrojao, kaže, jeste 8000 mahana. 8000 nedostataka, 8000 loših stvari, 8000 stvari koje trebaš korigovati, čuvati, popravljati. 8000, svaki čovjek. وَوَجَدْتُ خَصْلَةً إِنْ اسْتَعْمَلَهَا سَتَرَتْ عُيُوبُهُ كُلُّهُ ili kulle. Kaže, a našao sam ili vidio sam da ako čovjek upotrijebi jednu stvar kako treba, sve njegove mahane će se sakriti ispod toga. Nestaći. Neće se primijetiti. Kale ma hije, kale hifzu lisan. Kaže, koja je to? Kaže on, čuvanje jezika. Ovo nisam našao da neko navodi sa lancem prenosilac, jer su ovo ljudi koji su živjeli u džahilijetu. Ali je ovo prisutno kod Arapa da se govori. I prisutno je kod učenjaka da svaki čovjek ima kod sebe nebrojeno mahana, grešaka, koje mora ispravljati kod sebe da bi se uspeo na vrhunac da bude od onih koji kaže Allah dželle šanuhu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Zaista vi u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem imate najljepši primjer. Najljepši primjer, da. U svemu. Ali mi često znamo samo uzeti ono što nama odgovara, ali njegov ahlak i njegov edeb zaboravljamo.